Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares sei observa diretamente Eskola Bázika Filiál Orluli no Narontenu, ne'ebé mak iha de'it profesór na'in-rua. Maski Ministériu Edukasaun halo ona kolokasaun profesór ba faze datolu, maibé eskola balun kontinua enfrenta problema menus maknorin, hanesan Eskola Ensinu Báziku Filiál Orluli, Postu Administrativu Same, no Eskola Ensinu Báziku Filiál Narontenu Lospalos, ne'ebé iha de'it profesór na'in-rua. Tanba ne'e iha tempu besik Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares sei vizita hodi observa direta eskola ne'e. Sin, presiza haree duni kuadru pesoál atu identifika katak iha ne'ebá nesesita profesór na'in hira. Por ezemplu, kuadru pesoál tenke klaru. Profesór na'in hira iha ona, alunus na'in hira, sala de aula hira, i turnu hira. Ita tenke haree katak agora mós Ministériu Edukasaun aplika metodolojia de ensinu multissérie, ne'e? Multissérie ne'ebé mak profesór ida, nia bele hanorin primeiru anu, nia mós bele hanorin segundu anu. Por ezemplu, iha sala de aula ida mak iha estudante primeiru anu 15 pessoas, i depois iha fali sala de aula ida iha fali 11 pessoas estudante segundu anu, iha ne'ebá ita labele koloka profesór na'in-rua. Maibé ita treinu profesór ne'e atu bele hanorin uza metodolojia multissérie, katak nia bele hanorin primeiru anu ho segundu anu hotu. Nune'e mós ba iha nivel de ensinu tuirmai. Tanba ne'e maka kuandu ita hatete falta de profesores ne'e, por ezemplu, ohin eskola ita-boot hatete, ha'u tenke vizita fila fali kuadru pesoál eskola ne'e para atu hatene katak loos duni iha ne'ebá presiza profesór ka lae. Informasaun ha'u kaer para ha'u vizita lai dadus ne'e i depois ami fó justifikasaun, ne'e? Foin lalais ne'e Ministru Edukasaun interinu Domingos Lopes Lemos hala'o vizita ba Eskola Ensinu Báziku númeru 2 Maliana, hodi observa no rona direta problema ne'ebé mak eskola ne'e enfrenta durante ne'e. Sin, mas kona-ba profesór ne'e, ita-nia kuadru pesoál ne'e, ha'u hanoin ita identifika ona profesór ne'ebé mak menus iha eskola sira, iha ensinu báziku, portantu, ita sei hein kolokasaun dos profesores ne'e. Ne'e ka? Kolokasaun dos profesores ne'e, ha'u hanoin ita sei preenxe hotu profesór sira ne'ebé mak sei menus iha eskola sira, tuir mapeamentu ne'ebé mak iha. Daudaun ne'e estudante sira ne'ebé mak hala'o hela estudu iha Eskola Ensinu Báziku Sentrál númeru 2 Maliana, hamutuk 900 resin, no fahe ba turnu rua, ho totál profesór 10 resin. Ekipa kobertura, GMN.